Hola chicos y chicas de YouTube, hoy estamos en un nuevo video para el canal. Bueno, en este video vamos a hacer haciendo slime parte 2. O sea, no es parte 2, sino que vamos a hacer el slime de vuelta. Porque segunda vez nos salió como... se nos puso muy rápido, entonces... Tenemos acá conitos y de las chiquititas, esas larguitas. Y lo mostramos así. Si se ve medio así es porque es de noche y la luz acá tiene como un globo. Tiene como un globo, ¿ves? Es un globo así, la luz está adentro. Claro, y no se ve blanca, se ve rosa. Entonces, para acá se puede ser como que es blanca, pero en realidad es naranja. Y la luz es naranja. Bueno. Vamos a empezar con el video porque estamos mostrando todo esto. Vamos a necesitar un bol, una cuchara, un colorante si ustedes quieren, porque de cualquier color. Porque si no, también pueden usar con el Ariel, que es el jabón líquido que tienen que usar. El Ariel, tienen que usar el Ariel. Detergente, pero tiene que ser así o sí Ariel. Pero no el Ariel. Pueden hacerlo con el Ariel y sin esto porque te va a quedar verdecito clarito por ahí. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es... acá también pueden bizantinar, pero nosotros no lo vamos a poner. Y acá tenemos azúcar, pero nosotras no le quisimos poner. Le íbamos a poner, pero no. Voy a decirme listo porque le va a ser para ella. Le ponemos boligoma. No como la boligoma. Oh chicos, va a ser muy grande este live. ¿Con tanto? Voy a traer... todavía podría agarrar gomitas. Bueno chicos, ya le pusimos la boligoma. Tienen que usar un bol, va a ser muy grande. Es muy grande, no tan grande. Y le van a poner el Ariel. Bueno, no todo, depende de cuánto tengan. Depende de cuánto tengan. Nosotros, bueno, le voy a poner un poquito más porque ya que necesitamos más, porque es muy grande. Yo le voy a ir echando. Primero el colorante era. El colorante. Pero lo confundimos de paso chicos porque recién teníamos que poner el colorante. A ver, hazlo. Yo lo he hecho. Yo lo he hecho porque se ve poquito. Si se ve luz porque está la tele prendida y lo tenemos acá. Esto hace cuenta que no lo usas, espera. Después tenemos el otro slime que lo creamos y que lo abrimos. ¿Verdad? No lo podemos abrir. Nosotros tenemos esta boligoma. Vamos a echarla, que trae mucho. Poquito. Poquito porque ahí te sale de uno y... ahí está. Creo que es muy poquito. No quería verde, o sea, verde agua clarito o oscuro. Más o menos, un poquito más. No lo apoyo mucho porque si te va a quedar la tapa. Ahí está. Y lo mezclamos. O sea, está la boligoma en el tarrito, ¿no? Le ponemos el colorante y lo mezclamos. Bueno, si ustedes quieren le ponen el colorante, porque yo quedo con mi prima. Igual les queda el color del Ariel. Ahí está. Le echamos poco a poco. Un día con mi prima hicimos un slime y no le pusimos colorante porque no queríamos o pintura, lo mismo, ¿no? Y entonces por ahí nos salió verde agua porque con el Ariel nos salió verde agua. Hay que revolverlo mucho. Creo que un poquito más de bomba. También hay otros pasos de ponerle, seguro que ustedes ya saben, que en vez de detergente le pones bórax. Acá
lo venden, pero no los compramos. Pero porque es muy caro, miren que el Ariel es caro. Pero este, ay, ese es chiquito. Ay, el grande Todavía no. Vamos a poner un poco más de volumen para que sea más grande. Más grande. Sí, pues es muy chiquito, ¿verdad? Le puse un montón. Ay, Dios. Esto va a ser muy grande, chicos. Pero pongo un poquito más. Sí, porque le pusimos más ligamento, entonces le tenemos que poner más Ariel. Los chicos tienen que seguir. Bueno, una vez muy grande, pero malo eso que me ensucié la ropa en la escuela. Y chao. Me quedé re chiquitito. Igual lo tiré porque es un... A eso. Y tarda en hacerse sus cosas. Claro, porque hay que revolverlo. Pero igual que creo que ahí se está haciendo. Guarda, una canción. Dale, acá la una botella. Sí, se está haciendo. Pero seguir revolviendo. Ahora sí se está haciendo. Creo que hay que ponerle un poquito más. Pero bueno, que nos cae. La voy a poner un poco más. Ah, me muero. É a flauta envolvente que mexe com a mente. Quem tá presente, as novinhas Cuidado con el ali. adulto, Fica porque nosotros loucona e somos se unos joga pra tontas. gente. Eu falei assim pra ela. Claro. Yo le ensuciamos la Vai, cara. vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum Vamos pra tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Pues ensuciamos la cámara, esta cámara. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum. Pautable. No, tal vez. No, hermano. Vem com o bumbum. Se está haciendo. Y los videos. Chicos, si les sale el slime, no sé si a nosotros nos va a salir. Si les sale, tengan cuidado. Y comenten acá. Tengan cuidado con la ropa que se manche por el Porque a mí me salió y la ropa era escolar me quedó. Suerte que yo lo saqué con la mía porque yo tengo uña. Como le pusimos mucha borrigoga, más Ariel le tenemos que poner. ¿No? No. A ver cómo regreso. No, deja de volver. Creo que estamos jugando ya adelante. Sí, la dejo, pero... Estamos al borde de la mesa. Por eso, si no nos ven la cara, bueno, a mí porque yo soy más alta que ella, después estamos muy al borde de yo estoy así, entonces. Ahí se está haciendo, chicos. Espero que revuelva. No, espera. No, bueno. Miren, chicos, ahí se está haciendo. Es un re lindo color. Vale, agua. Que no la conoce. Si veas al mono, porque ya está hermoso. É a flauta envolvente que mexe com a mente. Quem tá presente, as Les novinhas digo- alientes. Fica loucona e se joga pra Pues yo gente. les recomiendo Eu falei que assim lo pra ela. hagan sin brillantina porque es como que les queda muy... No, porque yo hace poco me hice uno con brillantina y se me pegaba toda la brillantina. Se sale por eso. Claro, por eso se te pega todo. Sí, contame. Quería que un poquito más de Ariel, lo revuelvo un poco más o lo revolves vos, si querés ahora lo revolves vos. Y ya lo tengo que amasar. Las dos. Pero lo que pasa es que a vos se te pega. No, pues yo lo sé, no lo sé. Pero vos nunca lo tocaste cuando... Sí. ¿Y cuando yo hice el mío? Mas tá tipo com. ¡No, se está haciendo! Victoria, honor. Victoria, mi prima. Mi hermana. Es la hermana, pero ella es Valen. Más rápido.
quem tá presente. Pero ya que As está lo que novinhas vamos a ali, hacer, hein? Sí. Fica loucona e ¿Eso se es joga una más pra eso? gente. No, las Fala dos. assim pra Le ela. cortamos. Primero yo. No, no lo podemos cortar. Vai, Primero vai es com o todo. bumbum tam, Yo lo tam. tuve que Vem cortar. com o bumbum tam, tam, tam. Porque Vai, era muy mexe o grande. bumbum tam, tam. Vem, desce o bumbum tam, tam, tam. Vai, mexe o Hay que bumbum tragarlo tam, tam. muy, muy, Vem, muy, desce o muy, muy bumbum. rápido. Espera que Vai com o bumbum, quiero sacar todo. vem com o bumbum. Yo te lo saco. A ver. Vai, treme o bumbum tam, tam, tam. Vem, tam, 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 tam. Dilo, no me saques, no. Para ver, no, cabecita. Se limpia igual, chicos, sí. Si se les mancha la mesa como a nosotras las torpes. Claro, la... Espera que les quiero mostrar cómo se les da ahí. Esa, quedan dos. Eso sí, obviamente que todo lo delante que hagan, lo van a tener que amasar. claro, y cuando lo amase se le van a pegar, obviamente, así es, obvio. ¡Oh! ¿Cómo se me pegó? Yo en Instagram veo, bueno, yo no tengo Instagram, tengo celular, pero no tengo Instagram porque no voy a subir fotos ni nada, porque yo sé que no voy a subir fotos. Entonces no tengo Instagram y como En mis manos. yo lo veía cuando iba a la casa de mi prima, veíamos Instagram y había unas chicas que encargaban en Line y cuando lo sacaban de la bolsa lo grababan y eran re lindos. Ay, mi Dios, pero nosotras lo hacemos, nosotras mismas, porque no lo podemos encargar. ¿Qué estás haciendo? Se me puso. Me lo saqué. É a flauta envolvente que mexe com a mente. Quem Ai, tá já passaram presente, muito aqui. as novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum Espera que tam lo voy a tam. dejar Vem, un desce ratito o y me voy a bumbum. Vai com o bumbum. sacar todo el slime de las manos. Ay, pero ¿cómo lo paramos? Espérame que yo lo voy a... Me voy a lavar las manos y lo paramos. Treme o bumbum Sí, porque chicos, lo paramos con estas manos así. Y se limpia la cámara. Ah, no. No se ensucia en realidad. No se ensucia la cámara, se ensucia la tablet. Vem, El mismo. mas tá tipo La misma mierda. Chicos, nosotros siempre decimos que lo comenten acá abajito, pero lo que pasa es que nunca nos comentan porque nuestros suscriptores, yo soy sincera, todos nuestros suscriptores son É nuestra a flauta familia. envolvente que mexe com a mente. Quem Ué, tá assim eu presente, estou falando as com a novinhas nossa ali, família. hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Ahora la voy a Mexe dejar a o ella que bumbum tam, tam. amase Vem, porque desce o bumbum tam tam tam. Vai, mexe yo o me bumbum tam cansé de tam. amasar. Vem, desce o bumbum. Vai com o bumbum. Vem com o bumbum. Vai, treme o bumbum tam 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 tam. Sí, sí, es lo que estoy haciendo. Parale, porque si no te hace muy largo. Bueno chicos, todavía no salió el slime. Ahora les voy a mostrar el chastre que hicimos acá. Todavía queda por amasar. No me cansé de amasar. No me hacemos un rato largo, pero no sé si ahí se verá todo. No sé si se vio, pero... Y entonces, todavía no lo terminamos. No sé si me va a salir porque está muy aguado. Si no, yo ahora le echo más agua. ¿Qué es esto? ¿Por qué no echaste todo el Ariel? Y porque está aguado. Sí, está aguado. Buenísimo. Espera, que sigue cayendo. Quem tá presente, Pra as novinhas mim, ali, não, fica não, loucona e se joga pra gente. Porque Eu falei estaba assim pra chorreando ela. entonces. Pero ponelo arriba Vai com o de... bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam. Lo puse así porque, como es porque chorreaba de la cara. Oh, Tam tam. Vem, desce o bumbum. Vai com o bumbum. Vem com o bumbum.
Esto quiere que yo lo agarre. Ah, ¿esto que me consigo? ¿Dónde hay lugares a la vez? Vamos a cerrar el Ariel. Vamos a cerrar la Beli, mamá. Ay, está re blandito. Está re blandito. No, está re como... Me ha tocado un pedacito. Levité. Dice, levité. ¿Ves? Estoy levitando. As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Bueno, todavía no sé. Vai ¿No? com o bumbum Se está haciendo, ¿no? Que hay que tocarlo así, no es que posee. Vem, desce o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum, tam, tam. Vem, desce o bumbum. No, chicos, se dice el slime. Vem com o bumbum. Así era mi slime. Lo que pasa es que se volvió duro. Vai, treme o Ay, bumbum. pero que te lo devuelva duro. Miren, chicos, se queda. ¡No salió el slime! ¡Libertad! Y porque vos no lo dejás en la ruta de secar un día. Acá te un pedacito. No, en este bol, mira, voy a mostrarle el bol. Ah, bueno, ya te calienta con el. En el bol que le mostré, cuando le mostré el enchaste que hicimos, el bol más chiquito, no el naranja, ahí vamos a guardar el slime. Bueno, ustedes tienen que guardar el slime en un bol, pero en una bolsa no les recomiendo porque nosotras al slime anterior, al violeta, que hicimos en el video anterior, El celeste, no, el celeste mostramos, el violeta no lo mostramos. bueno, como es el celeste, lo guardamos en una bolsa y después se pegó todo en la bolsa. Sí. Entonces es Entonces, mejor, se nos salió un montón. es mejor guardarlo en un bol con tapa, porque no lo pueden dejar en un bol como es sin tapa porque se seca todo. Bueno, y Hasta acá el video. no, y como es, y acuérdense de cuando hagan el slime no lo toquen mucho, yo ahora lo toco para que no se me pegue mucho. Claro, antes, mientras lo hacen. Mira, cuando ya está que no se te pega ni un poquito, ahí lo dejan de tocar porque si lo tocan mucho, después se te pone duro. A mí me pasó eso. Y entonces se me puso duro el slime y fue el slime. A mí no, porque lo dejé muchos días después y aparte porque teníamos escuela y entonces lo dejabas como 4 horas sin tocarlo. A la mañana. Claro, y sin tocarlo. Claro, porque entramos a las 7 y salimos a las 8. Vos podés que tener tu hermana que lo puede tocar, yo no tengo. Tenés hermana, pero no lo toca. Porque me ve. Y ahí va al jardín. Iba al jardín aparte. Ah, seguro que ya se descargó. Yo tengo celular, pero no lo veo. Flota envolvente que mexe com a Porque mente. estamos pensando en Quem hacer tá otro presente, as video. novinhas ali, Pero hein? no puede. Fica loucona e se joga pra gente. Que ahora me da Olha assim vergüenza. pra ela. Qué chiquito. Ya lo Vai, dijiste, vai com o nena. bumbum, tam, tam. Y sí, ya sé, pero no lo vieron. Tam, tam, tam. Vai, mexe No o saben bumbum, cómo tam, es tam. chiquito. Vem, desce o bumbum, tam, No tam. es tan chiquito. Tampoco que le vamos a hacer una foto con Vem, la desce o bumbum. No es tan chiquito, pero Se la podemos repetir. Vem com o bumbum. así. No se la vamos a mostrar de verdad porque no sabemos cómo poner la foto ahí. Tam, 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 Yo todavía no. Supuestamente ella se descargó el editor que es el mejor editor. ¿Cuál es? ¿El Viva Video o no? El Show video. algo así. Video Show. Bueno, acá le pongo esto. Acá, el nombre. No. Buah, así, nos separa a nosotros. Buah. Y ahí lo sacamos. Bueno, el mío todavía no se me dice. También sí. A ver, préstame la... Pero espera que no, pero todavía no es que ¿Se te pega? Sí. No, pero o sea, se me pega porque tengo estos pedacitos, ¿me entendés? Espera, esto. Ay, chicos, bueno, hasta acá el video de hoy. Bueno, espero que les haya gustado. No
no se olviden de darle like. Darle like, no se suscríbanse, comenten y denle vos, pero no puedo. Motivamente que Vos mexe com a tenés menos. mente. Quem tá Vos presente, tenés as menos. novinhas ali, fica loucona e se joga pra gente. Y hasta el próximo. Esperen, denle like si quieren. Vai com o bumbum Si quieren que hagamos un slime con ¿cómo es? Con el coso que les ponen los papás. Ok, el coso que les ponen para afectarse. Bueno, esa masita para afectarse. Los papás para afeitarse. Es como una espuma blanca, no sé. Con eso, ¿qué? Si quieren que denle like, si quieren Si quieren que hagamos llega a muchos likes, o sea, nuestro récord. Mira, si tenemos más de 10 tiene que ser. claro, más de 10 likes. Vamos a hacer un slime con la espuma esa para afeitar. Así que Motivamente que mexe com a hasta el mente. próximo presente, as novinhas video.